indak kayu janjang di kapiang. Lastri nanya. Janjang di kapiang asakan dape Pak Wali den cinto tolong tangkura namonyo gasi namo disuruh jadi sarayo gasiang batali jo kain kapan di patang kami malam Jumat gasiang tangkura nanen nyanyikan putuinya gasiang putui maripai lamangga bubu asok kumayan orang di dunia banyak kiramai tolong lajihin si Rajo Hawa gasiang tangkura bau lapasan jiko nyolalo apa Wendy tolong jagokan jiko nyotaga suruh bajalan parapa disiko kini tenai nantikan tolonglah japui tabao suruh Pak Wali di tenai jiko tak namu tanggang matonyo tanggang salero bianyo rasai datang si jendai bianyo gilo siang jo malam cari denai barunya sana dek kiro-kiro sadape urang ada cinta namonyo gasiang namu disuruh jadi sarayo indah kayu mak janjang di kapiang asakan ape urang ada cinta tolong tangkura namonyo gasiang namu disuruh jadi sarayo gasiang batali jo kain kapan batang kami malam Jumat gasiang tangkura nanen nyanyikan putuinyo gasiang putui bagi pai namun aku mayan orang di dunia banyak akiramai tolong op salah Lastri membawan indak gasiang tangkura je indak kayu janjang di kapiang indak tali akar pun jadi keceknya. Apa pantun cek Pak Guru kecek? Lastri kecek Pak Wali lah 5 purik 5 gadang Pak Gurunya kau ndak ambil menurut Lastri datang cek. Woi Lastri cek Pak Wali tu ya Pak nak baca jaleh ke?
50 5 gadang keceknya. Kau ndak lastri manuri Pak Wali datang. Apakah? Tu adukun tu. Ancak. Ancak. Salah tabo kaset indak kayu nyanyi kapiang indak aka indak tali rotan pun jadi betul. Ya itu pantun tuh. Itu pantun tu Cik Pak Wali ya. Indak kayu janjang di kapiang. Yo indak tali aka pun jadi Cik Pak Wali. 50 5 gadang. Kau ndak lastri manuri Pak Wali datang. Alah. Indak tali aka pun jadi. Ada kasetnya tak? Yang berang ya. Mohon bantu sepangka payung pada melatih radiator kecik dason. Ya, mohon dibantu sepangka kami ya. Payung pada melatih radiator rancak ambo buang sebentar kecik dason. Ya mamak dosana dek lagu iko kasetnya indak tabau kironyo indak gas yang tengkurak makasui Pak Wali. Tambah ya ke Pak Wali itu kecil lastri. Pak Wali, kalau wifi ke wifi gitu banggahan siku yo Telkomsel dimintanya kecil ya. Apa barembuk salah Pak Wali jo Pak Dewan situ ya. Alah, ndak dapet dek wifi do. Aku lampek lah dapet cek seorang voucher lah. Wifi ndak mau diakses. Ayo Telkomsel dimintanya. Kecek tukang dendang gitu. Barembuk salah situ Pak Wali, Pak Dewan jo Pak Datuk Siri ya. Alun keluar kaset itu lah. Katukannya Pak Wali. Kasetnya tak ada. Tolong kak karian Pak Wali stik. Kamu ke Pak Wali stik. Apa Cik Lastri? Sembarang saya. Asal lain lastri naik ya. Terserahlah lagunya. Kalau ditukar aja sawu enggak dah. Ya terserah lastri lah kecik Pak Wali. Ya kan enggak lastri nak berlaku nampak. Lanjut. 1 2 3 4.
Yoh mamak dosa nak delah panjang pulau kalaguiko elok kita putar lengkok baliang-baliang.